ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองหลวงของโรซาเลียนะครับก็พระเอกนี่มาหาคุณลุงนะคุณลุงก็เป็นหลอร์ดคนหนึ่งนะครับลุงก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นน้องชายพ่อนะครับแต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกอังเคิลหมดนะไม่มีลุงไม่มีน้าไม่มีอานะอังเคิลหรืออาร์ตหมดนะครับเดินดังจังเกรงใจชาวบ้านเลยดึกดื่นเนี่ยเหรอลุงว้าImagine my surprise when I was told my nephew had come to visit. จะเป็นเขาโครงหน้าคล้ายๆอยู่นะ Clive Rosfield died long ago. And for uttering his name here, you shall pay with your tongue. อะไรวะไม่เชื่อเหรอเกาเองคลายหลานลุงไงเป็นหลอดเหมือนกันนะเอาทำอะไรอ่ะอ๋อจะแสดงท่าทางIt is I, Sir Crandall of Camelot, loyal servant to Her Serene Holiness, Saint Sybil the Unshod. Meadow, thou vile sorcerer, for thy crimes against church and crown, I shall have thy head. น่าจะเป็นลุงเคยแสดงโชว์ให้ดูหรือเปล่าครับนี่มันไม่จริงหลานของฉันเดี๋ยวมันไม่ยังตำแหน่ง The infectious flax wench, even in death must thou plague me still? Very well. I shall open the gates of hell that thou might see thy charge once more. จริงจำพระเอกไม่ได้ก็น่าจำจิวได้นะหน้าตาตอนเด็กๆกับตอนโตนี่แทบไม่แตกต่างกันเลย Bravo, Uncle. You're still the finest Meadow in the twins. Oh, Clive, my dear boy, it's really you. ลุงเอ้ย You always were fond of that scene from The Saint and the Sanctuary. Never did let me play Sir Crandall. ก็เคยเล่นละครให้ดูตอนเด็กๆนะอะไรสักอย่างเนี่ยแสดงท่าทางนะ อังเคิลเบรอน Inform the kitchens. There'll be guests. We dine immediately. But Uncle, you can't very well regale me with the tale of your miraculous preservation on an empty stomach. Go on, sit. มากินกันก่อนเราไปกินไปก็ได้แหมเธอไม่เคยเอาเก็บขวานมาทีอย่าลืมเอาไวน์มาด้วยนะอยากกินไวน์ You arrived late to one of her cullings, did you? Since becoming Vicereine, Annabella has been a constant thorn in Rosaria's side, but these atrocities are a new low. Something has changed. Quite what, I don't know, but the woman we knew is gone, and a monster sits in her place. A monster? For better or worse, I've been charged with governing this town, and thus must maintain the illusion of obedience. That's all I can do to aid Wade and his merry band of revolutionaries. so he's told us. You have risked much for Rosaria. Our nation will be forever in your debt. ก็ลุงจะปกครองเองแหละลุงเป็นกษัตริย์ It's been 20 years, Clive. The nation your father and your forefathers fought to defend is no more. Perhaps it would be otherwise had I the courage of my brother. All right, if it's a ship you require, a ship you shall have.
เอาเรือไปเลย Port, but recently relieved of her cargo. She can be outfitted for the voyage in a matter of weeks. So you believe us then? About everything? yeah Believe you? Ha! Only a fool would believe even half of the things you claim. แปวเอาไม่เชื่อเราไม่ให้อ่ะ Until tonight, only a fool would have believed my nephew still lived. นี่ Besides, ช่างคมนัก I have it on good authority that Clive is telling the truth. Whose authority? ฉันเอง Your own, of course. You've always been a terrible liar. Is that true? It's not untrue. Let's say no more about it, eh? It wouldn't do to linger on my nephew's greatest failing. The one thing I cannot believe, though, is all this about you being Sid. You were always such a good boy. Now you're quite the outlaw. Which, if I'm not mistaken, would make me an outlaw's uncle. Right then, who shall we pillage first? Rutherford, fetch me my cutlass. This will be fun. นี่นะครับเรือของเรานะก็เอาตามความจริงนะคือตั้งแต่เริ่มเล่นมาจนถึงนาทีนี้เนี่ยผมพูดตรงๆว่ายังไม่ค่อยถูกใจกับ soundtrack หรือว่า OST นะ Original Soundtrack ของเกมนี้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนแต่งนะอย่างภาค15เนี่ยภาคที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้เป็นเขาเรียกว่าอะไร OST ยอดเยี่ยมเลยนะก็คือประพันธ์เพลงเนี่ยโดยโยโกะชิโมมุระนะครับซึ่งเป็นนักประพันธ์เพลงชาวญี่ปุ่นนะครับเป็นสุภาพสตรีนะเขาทำเพลงได้แบบคือภาค15เนี่ยผมฟังแล้วแบบชอบมากเลยเพลงมันแบบมันดูเร้าใจแล้วมันแบบไพเราะนะแต่ภาคนี้รู้สึกแบบก็มีเพลงเก่าๆมาเยอะเหมือนกันนะครับใช้เพลงเก่าๆตั้งแต่ภาคแรกๆมาใช้ด้วยแล้วก็เพลงใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยโดนนะแต่เดี๋ยวผมต้องลองไปหาข้อมูลก่อนนะครับว่าใครเป็นผู้ประพันธ์เพลงนะครับก็คือเป็นโปรดิวเซอร์ของ Original Soundtrack ของ Final Fantasy ภาคนี้นะครับ I let them pull my strings, telling myself it was not Moda my mo. hand that swung Ngay the to. sword, but another's. I removed myself from the truth so I wouldn't feel the pain it caused. And before I knew it, I no longer felt anything at all.นี่อยู่ด้วยกันมา5 ปีแล้ว Had become a monster. Jill. จิวจี้ยักษ์ไม่ใช่จุ๊บทีไม่ใช่ I don't want to be a monster, Clive. Do you understand? I want to choose a different path, a better เป็น path. พอร์ต To live on my own terms. But before I can do that, I need to come to terms with my past. ก็มาเป็นเมียฉันสิเธอ And จะ when ได้ you do, ไปกับฉันไง I'll be standing there with you, just as you stood with me. Thank you, Clive. I must atone for my sins. Only then, when it's done, will the monster cease to be. Just promise me that you won't die with it. Now, let's get some sleep. The journey back to Gardner is long, and there is much to tell the others.
โอ้โหไอเราก็แบบกล่าวว่าจะมีแบบยุบุอะไรอย่างนี้นะมีแบบกระนุ่งกระนิ่งกระจุกกระจิกกันนะฮะไม่มีนะโถเอ้ย